fidie Ahenkan 93.3 FM kasafidie butu amai konko Ghana mu mantem akoma kudu ensia na po mantamu achem abuabo mame akua afra akoma batampa studios na yesi enkunyan ensema wodo a yansen trofo adaroma watena kwadwo apo Akasebo de ma se wonim fifire atintim de gu enkata so wi obo chedi mo semufo panyi ogebra ne adaje so ne mu kroje tesie yi mafe ade afiri eye abankwan pani mu ono de di kanesa wadaso aso atimu entremu ana de shima ma egu apro so ade ba bedan mu yi ensam na doso de di Kasebo makotra no ebi ene se ankane wasofo no no hwe sikasa dotua ne dwumadie eso ade atodwa trem se MPP aban yi oh one Ghana for enini ye kapreba emposei edi entino okasa nsem we emu akuafo bi nso ya wo achim dan kwanta enu dem kai eden na ye wo mo awe wo mo anada asem wo eyamanwasem wo no endi samanyako no akachi wo motatrafo panyine dia to Ghana fo nyina nim se ensonso ye eda orua John Dramani Mahama eni Dr. Baumia entem na sansonso ye no kwaso bese wo kire Ghana fo Owura kojo alanchamatin so dia tudwa se omampani abade eche Dr. Baumia nyamia nim ni granie oni adwehufro bia ma Ghana na sansoso ana wonom omusha eboa ema adehie ne mu a wonom school to asomo enya sabi akadie mu omungumesua etimi ekotote de ma wonom womanu dam kirem se aban ade omoka uko sukuu pon awdro bia ye aban dia awrewo na asi wonom esanse tawu adwumakuo no kyesa nya de ombe ye adwuma wo mo ko strike enam so ama sukuu fo bebre wo ma age jiska kotra school wo mo ko tire na ma betire wo mo nya kyerkyerfo nkyeroma de na sisia Ghana no ke wu ye ja kusie ne ye bonu husie na ajanko wapie na so sia de Ghana hanum na no ema ya ne tituru ubehu na ne hunimu puru husie to ubisa ne sada ya chese obeso hwehwe bi ma na adwen bom na futu nsama kɔ ade ama wo mu wei anya fufuro bi na nwume yesi adwade ba besom mo se enwume no nsia akan kase na nsem edenam no okoto sabo akrama sia pata so tafo chansima na enipa dasani anya ye wata ebe ya amane na so no na page na si wono mu a amakrama tafo chansimu me kire se nwuma ko bi na ebu aso asene ama ya hoden ama ye de kase aba besom asida wampam asida suku dede wakona kono tiso babu na wasi achim da adwum odan ene afi amenje adwum kodidwa ko diama Jubilee Hospital womo ena ebu am esika afi dwumako bi so pasase ahan womo pe 2 plot or more uobi a watu adi womo ebe han ni sisi a womo mienu ena ebu am esika nwumre na obetumi do adwen kire afa 0533 898915 0533898915 text message and WhatsApp text message no so okuta Yesu moja meche yamfona na dia fa ho ukuta smartphone so a na dia fa WhatsApp yabekenkan amon Bernard Mauli Adawroma watam ya tum yopo mehwa monam se yey we the TV in studio ena medam yopo no entudi achi o Facebook live Ahenkan 93.3 FM o like no wa share no wa comment yabekenkan comment na edi amon shano suma me se Wadawroma kase ni de eni nuhwamu nti information center sabo mutrasi koli efa to apeten life ebru aduonum kwaduosia Ochinanti Information Center ewachim yawseru ekamubi God day wachim ayebo afo kanyame ewachim achekrum David ba ewachim kudokumi osono ewachim esem yani da so na Urade Information Center wachim krubo ase de Yesu tumi ye ewachim jaha aguna twafo ewachim abenase Peace Information Center ewo achimba tebi eno se one Information Center wachim anyinase eyadom ewakeka no krobo Tokua Information Center wachim odumase Chidom Information Center wachim edubiase Somnyame aka Worship God eno so wachim chirimenken na napia Information Center wachim nyankomase Dai Kingdom Come ewa poli zevo Kosam Information Center wachim achiase God First wachim betnase Ewurade na wachim apreku dimpa wachim asene Adwempa Information Center ginanko Jama Not Buno Mantemu Nyaminsa Wom Information Center wachim nyankomase Adumarakwa Information Center wachim botwe Owurajo wo inframa wabiem se kuha ejigu apinto nina
achim okumani aboabo aka abonhwa ekromua eno mato information center ba ko no mabiem ajigu kadeni na wom so efa no live asomfo eyeme kwaku anen kusi buadum anwumre yimene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimukan afe Ghana de shimama jebre na eyi wasum ensam no nkyere mu ni fiti ase wadaroma ye de gbawura wasum ede amawo Ahenkan FM ye nsam na se ede amawa na ye sha ase de free amanwasam ene amamuo toto ye se de sibi enso ede ekro na ubawuramu ewo eye National Democratic Congress adi samanyekoni mu a opanyi ba kubu mo dimu tintima pa enya sam ketwa ankani Owura John Dramani Mahama amamuo mo o mani dibre ana ono na ne ye osoafo a oyeska sam totua ni twumadie eso eno eye Owura Setekpe na wode nsama wodo de atodwa ni nyina mu ono eye sobo ana wode ebo eye MPP abaya His Excellency Nana de Danko Akufo-Addo wano edi animu kan a Dr. Bawumia ebo na ti edom akora nsama waka nyina ni se empempe wohwe eto ahodo a abayi asoa edi agu Ghana fo so se wonum entua enya asem ketwa na ayarewo sampa se sabre ya Ghana fo epa wo omasini mo ebimo edwa wo mo tituo mo no na so ensanso no biala ane apia bia tingu mo wo wase ayade se hadwene se abana nwene hu mprenu aso no ogusu adebeche adebesabia to hofro na wode ba na ose ade ba kwa ne wanwa se enye MPP abayi kro ya yi ena wabre wo bontoa apetumi wakatire Ghana fo so no de obade a etropa de dabi won ma eno emeye ne nyina so a wotidi yeso de be pesika de ayo maye na mom wo se Ghana no e wose ye hwe na eye production no ye ne ye free asese no ma bi ewo ye kokko e bedane daniani ye timba ne betim de aye bibi ya gudi ye betim adadarani ne ye tim de bibi foforo wa Ghana ha na no aboa am ye timanya so emfaso ne de abomai hu abra obusa Ghana fo se enye sana na Nana Danko Akufo-Addo ne Dr. Bawumia omuka kire Ghana fo ana na afei ya noa ne se na amene a ya twan kan kwosoro anso ne fam na enei obetebe so de bia to foforo na abai ede abai wose ya de ya asefem papa no betimi akazi su people say MPP abai pempe yi o ma Ghana so wonom nsa no wo mo ade eto belem pa ede aba chese wo esa to we so che sebe bo mo ye di asade no a chese wo dire ho a wonti ase na ntu e kan eto no wo no wo gasa no kura po sese a enya asam ketwa eto no dia ni susu na adwene mu ohunu se MPP aba we sabio omo de omuni adwen foforo bia na sanim je foforo bia ometim dia bibi ama man nya sika ne ade atoto enwema e wo mamua wo dia ne se yemfa to engu Ghana fo so mo kiri wo mo so mo to wo mo eno de sabi enya wonasem. Obviously, the task has become complex, difficult, to calculate and to do. But more importantly, when you begin to introduce punitive taxes, taxpayers find ways and means, of evading and avoiding the tax. So if you had a simplified tax regime, it's better, and compliance increases as you add more taxes. And it's known from time immemorial that when you increase taxes, the burden, that's why you talk about it, burden of the tax becomes heavy, and people find ways and means of dodging it, or they just take themselves out of the system. We are seeing the worst of the tax system since the year PISA. Many of the taxes that we are imposing today were part of, the VAT system. The worst tax structure that, we have had. And as with every taxes that's punitive, you end up not generating as much revenue as possible. Abusiafo enia ekagu ye ewo wasumoi wano ayo panyina ankane na oye oswafo a oyeska santo to eso ewo Owura John Dramani Mahama amamuo enso emuo Owura Setekpe ana atene nka no afimpinu ni aduani nan afiwe ya afia Ghana fo a anyamfinhia du nwotwe ye na beto santena akwakoto aba mona mo brede o mo nka ho ene wo ma ka ba na mo do mo sa bo na pempem pan o ya mabo ye wo mo do mo nka ho wo mo madwum do no mo sabi fan a anyamfie du nwotwe ene beto santena akwato saba no na afia ba ya beto Ghana no ye to de ayi mampani ayumna shebje fiefo na enunti ama afiwe nso nipa ayi wo mutom peso mo pre akonya no
ebema abato na ye de papa esan say mampani bia bia atwam na obu Ghana man ewo NDC amanyoko ni dimu wasan ba say obese osan bebu oman ni bim na ono no oba mfie 9 pe na obetumi ababu na obu mfie 9 ni wi a eno ano no ana afi mampani abedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ono nso mampani otisu mprempren na ya adwuma mfie nso ko mfie nwotwenie a oni na ya adwuma na ocheso no so de owani sode hu foforo a ode ba ena owura ba ko no so afi na oba be so ahwe kosohwe na oyeso afo hwe mfidi dwuma eso onimnyafo Alan Kojo Chematen ono de ono so ba be pre na so be pre a enya party bia mu oba kwantenkro emu the movement for change eya fafranto enkabo mu ko no de bo na chidom ono nso eba owura cheda ono so ye businessman ono nso eba gumfo ginam edom eginam pre no edoso na so akanse no tie mpampan nam krom nam wiem nam ba bia ne nkoma ngofo dia abato no akwakogya John Dramani Mahama akogina Dr. Bawumia akogina owura Lantramaten ena mpo owura cheda nipa nan anabato no gina wo so pa eno nam so amase nipa nan a afia ba ye kwakoto egina wo so pa no emu ba ko ababonten abekasa owura Alan Kojo Chematen owura Lantramaten kire se eya kanse no moko akanse no so wo mu wie nipa mienu ntumi ndi mampani den a ba ko beto fom se twongon na ba ko adi nkunim na wo ma kan so up ba bi diom giafa wo me beri wo me beto so miensa tiche eko na o kirema de wa mentia ye be bobɔ nsɔhwe a ene obi a pre no ho aze sabi mpredua sankram ekom de yen ne ehu aduane we na me kom na osmunya botro obi a beto so bi ena owura Lantramaten kire se obi a beto so bi no enkohu ni sense ankorno ene dikan e wa bato ni man kabeboa esanse omampani dada John Dramani Mahama waba abeye bi pen emfie beye enson na Ghana fonso ewu ni nyuma de obetumi aye ene de ontumi nye na bana oba no onya de ufro bia ma Ghana sanse de woni na ena oprugu wo no sanse no mpo abrote so no oyire ne ho ya adwuma sade bia yebeka so abo adwuma nti yebesan toma no atena so nanso anso Ghana fo ni nti ena mo wo no kunsa se onko enti bana na ni abrepe so ba operate sasabi abo we de aba adenche no na omrimri pre na opre bebebe no enkosi aga se Ghana fo yamfum so no mkoto aba man se hwi yetu wie ya yamfenza nguyeti sanse de aba no yehu anke ahyada de eche owura Lantramaten wie owura John Dramani Mahama no ena o se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ono nso ejina mama NPP ozo ono nso onia de ufro bia ma Ghana o esanse omampani na nadwedan kwakufu adada Roma na mamuemu Dr. Bawumia wa maw akonya bebre na nado mo akonya bebre emfie kwa nwotwenie wantumi anya bibia amfa moa ana wantumi anya bibi surunku bia me nya rehemu wo mu afi na beka kire se wo de ni suade hu foforo na eba ye no no okoto ya na se afi ne ye de amaw enti magana fo nji sansem na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekeka ni ndi wate so okyan ko ba prunzem ni biagu o se wani nkan kotie bi wani kan so na watum no ape oba bia afa enti o se Dr. Bawumia eno John Dramani Mahama wo mu mienu se Ghana foma wo mutumi e wafi abatom a enya de de mfa so papa bia ebebre Ghana sanse wo mu mienu ni na no wo mu ni ensusua ne entotoabufro bia wo mu edeba owura Alan Kojo Chematen. Dr. Mahmoud Bawumia is the vice president. He has had all the opportunity working with the president to do whatever he can do for this country. And let me be very fair to the sitting president. The sitting president has been fair to the vice president. He's giving him all the opportunity to run this country. The man is tired. There's nothing new he can do. And that's a fact. Now with my friend and brother, JDM, he's been president before. We know that there's nothing new that my brother can be doing. The people of Ghana are looking for an alternative. That is exactly what it is. They are looking for an alternative. Onipa amuti so akase owura Alan Kojo Chematen. Movement for change. Awa munyi so ye Ghana will rise again. Afafranto ene yo mashanso de ono ene ekofal by sanso eye banu dani na opre so be mampani e wo kwanten krom. Ghana adishimama yegusua ejramu ewo eye amanyosem ensusu emu na mayamfia ni enkyeremu ewo chini akata manso amanyoko ndisi fo makachi biemai wa mutwetrefo panyini eye orura fifi fiavi kote
na samino ekesai building Ghana tono awura John Dramani Mahama Franka tuni di mama nyokuwa yi di ahye so no wakopia mu atifido mantamu tamale na eja fifi nso di akire bi onso di nani egbo akonma na omukodu tamale no ana fifi fiavi kote kire mu sami ko bi ne manka bi de man kokoro asabi nkaye ne say osunti no nso wonsam bi a ehyeche ne bo a peso wakade kire atifido adehia no mo ewo ana mu bie kwa mu ma no ma ne kasamu no ana opru ne minimu kakra na eno na wo de ne nsam guo no akire mu say atifido oba ade atwadi aponyankopon ahyira won mo papa esa say afipinu ani aduonu anaye da ma mu ni nyira animu ono se wohwemu pa manyakuo mienu a yebetimi aka se dede ya mu ba ko de betimi adi nkunimu no wo mo franka tufo no anyina no afri eye atifido mantamu eti se wohwemu a orura tonto amani mahama wonu sei bali bamboy aja wono atifido mantamu no firi ana eye orura Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia soso atifido awa na ja wono soso ofilie eto ajasi we kyesa ampa afimpinu ene aduonu nan nyankopon ya atoma atifido omudi betrepa na so wo kyerɛ mu sɛ edim yenu ya wobo yei esunsuye edantamu eno no pɛso wo kyerɛ mu atifido adehye to amo ase amomu sa ha tuntum ne na kokonie ensuo ne na nsanie eti wo hwa ne mienu nyina obahu de mu oduru pa na woto ne kase so no wo kyerɛ mu sɛ Ghana fo be ya adwen kro titro atifidufo abehwetwem pa hunu sɛ eye owura John Dramani Mahama obedi mampanyini pen na ne sanu adwuma soso omuhunu bi empempem no kase Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia wone eye ne boss His Excellency na nado dankwa gufo na gusu ebu oman yi baby oman ya duri eno so edatifidufo anim adeja na omudi gu nsane ani a ombetimi ahunu sɛ ampa sa opanyina sisi na nia bere wo se fa Ghana mano ya de Ghana mana de ne boss aye no baba ya chance ayi aye owura Dr. Bawumia yi o chem sa papa no sabi mpedua se so mhwede ye sansa atota kyerɛ madadanum bere bia wo mo pon nsɛm bi o aye na ni kaye dollar ne yɛbɛkye no ya de safo bɛkɔ akɔma GP ɛne nsɛm de o ka bebre ana nya asɛm ketwa ewie atwobisa adesio mu atifido se how far now etonde do peso kan say Dr. Bawumia sabi kafra cho o cheso yo trofo ai na orura John Dramani Mahama so de oye ose ade yo o kan ya na wayo enti atifidu fo mienu we no e wo se adesho mu atifidu mantamu o mu hihwem pa no mu sadabi ba ko de ye de no eba anase ato abama no be Ghana mampanyina ene ye Ghana fo nyina be hu sampa o mu ma yakwanya no ye yi nipa sabi wo se efata obeboa ma Ghana akonanim. God is giving us again an opportunity to make a choice between two people. And these two people happen to come from the northern part of Ghana. One from the Savannah region, the other one from the northeast. Both of them original northern Ghana. Whereas one is known as a liar who can never tell the truth. The other one can be trusted for what he promises to give you. And northern region, you owe it to Ghana to make sure that that son that represents not your best image, that son that represents a disgrace to the north, should never rise to the leadership of this country, because that will be a disgrace to the whole of the northern region. Northern region, you need to do everything possible to ensure that that son of yours, that is an absolute disgrace and a humiliation to all of you, never rises to become the president of this country. You have been blessed to have a son who can be trusted, a son who has been known as the one who, like Kwame Nkrumah and Rawlings and Prof. Mills, built Ghana, used little resources to deliver so much development for this country. Adisimama enuachi ana orua fifi fiavi kote edi tusubiam echiremu ese nana adudanko akufa do Ghana mampanyini wane na bede che Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia ono so anya blese wopese wotoa eye ne boss adwuma eso wo cheri sabi kafra che omu mienu nyina mu yanu guasefo de ma omanyi sanso mu ba ye ene o betimi aye mofa Ghana mayen bosumi be se dunwotwe ye de besiesie Ghana dia babiom de Ghana du sisia no bia hu dwa no eti de nyina ne se anya nto anya ntua
yanyi Ghana ne fa free won mo nsam wo chem se system no kase Dr. Bawumia wonya de ono akasa ne nsam bi okaye wa bra mo petumi e de tata ne pe no odwane wonya kofa ba dog fisia no dollar rate na afa na os digital you see digital the way it be performing digital is helping us what in the side no you know us listen body triko na chesa ade ache na ade asa no ogina ho dollar no ka ho gabe ezo so na hye ho bo etu anyina che se Dr. Bawumia sabi onye obi a wose Ghana fo ema na kwanya. Another one has been a partner to Nana Akufo-Addo and have systematically seen the total collapse of our country. Total disgrace. Bunch of liars. They have no courage. And today, he's running away from the economic disgrace and lying to everybody that he has become some what? How's he calling himself these days? Digitalization champion. That is what happens when you are a coward. That's what happens when you are a liar. That's what happens when you have the courage. You are a liar, so you have to run away from your economy that you have disgraced into shouting today about globalization. Digitalization. Northern region, please help Ghana so that mistake is never made. Abusiafo ensama wuti yei nipa aja nanene enammo twetwefo panyini edema National Democratic Congress NDC amanyoko no owura fiavi kote na atenene no yantisi enuanimu ai ye free amanyosemu na yanko enuanimu no meko emu aduanemu emu so eye nneoma jese ye dibi ye rice water udibi bomutuo nanum ko humutuo 5 cities am se boy o se ai abrofo mu na anam se abibi mu wa ngo to bi na o mo na ngase agra na emutuo 5 cities aso bi kokromoti kete na so edua mu Ghana sa busia sa nyoma weni na ma emutuo buaye den ama okodwa so a emu buaye den abibimu na mekanyo ama sa nyoma weni na no ye one se Ghana akuafo na ye emu no ye mfi wo mo aban mu awo mo entomo bre papa na no na emu akuafo wo achim dan kwanta ewo Brim Central Municipal Assembly opoe mantamu ya ye hona no ya wom de om se bre no ya jinsem ya ji wom nsem na wom bre papa na no ana akuafo wo achim dan kwanta wom ya mo ene ya man boni not hana kokodi nkomo no mu chirechem dokodoko acha Ahenkan news se die ti omo kam kai se wom bre no nyame ya omadom na se kakra mu dua amu na efifi na wom kotrem na mo kanu ma udi there emu ne udu ba bia azo obodam udu ba bia azeda no ho aboa ni na ye se de bia obenya emu no abedwa so abeton na nso anya kakra na nkrofo nso anya biadi na so mo se mo yesa enuma weni na nkruntu dwuma weni na wie na wom twa mo no ade ba bia ye so mo ho a na akwakoya asem esansa omna no obi mu da ho no mo enti odi akrampo no ye nya nto isansa de wo dada ne ye ntoye enti akuafo no chem mo haw ni nan se nyame omadom na emo no mu dua eso wo mte edekọ mfidie su a atofo ma meto wo mu so mutumi nso ankodwa so enkoton ne saa ache atofo no ba mfidie su no wo ma ba beto sansa honom ne ye po emo no ho amana e krado sede bia betumi adie eno na achim dan kwanta emo akuafo eche se wo mu ntomo no ayi afi atwam di omo ye na da so guo fofron so bank wo so mo to na ekwan da ho no mutumi ye kua no dodo na so mo nto emo no eno nam so amakuafo di adesede ma wo ma efa mo ton titru abibimu no ene wo ma edemu di dwuma ene wo ma edemu ye bibia se mo pemo pa ato adia ya mo mra chim dan kwanta na mo mra meto abibifo mu no bi na abibifo mu ahodin wom abibifo mu ebua nipadua no enya bi na abrofo die ya uhu die die aye na ya pete so se ya ni din ni ade agubotom ni ade aba emu besebe ya to ono ma na ne yem atom se haya esanse emu nyedu na emu so wom no ekito abi akuafo bia wa achim dan kwanta wom yem cheche nsemu cha Ahenkan news ana mo cha se wom de nkom susu se wo de mo no posa de bia beboa amom kua no akoso na ne to no so akoso no enka wo de aban no mpo school feeding program ayaya man kwadai ene entoso school saudo ebi o dance senior high school dance school St Francis Senior High School France Tech
Atefa Senior High Technical School, Aztec, Akim Sodro Senior High School, Akis, across a school a try and one Shampotamia. Call the abandoning yase, and Yafina Meba Famo, Efrin Crane, Amaka, Atopetru, he at the Ababa Mama School Zonina. Now God do I say Bia or Dan Quanta, and now Benasin in Potem, Baby Bia, Moya Bibimo, Musohon, I Ebuono, a honor metal free. Nanka Ginger Equiafono, Nanka Mo your mind, the Dinsans or Moyano. Woman himself bear need a swap, Homo Befa Come School for Kudi. And Tinka Bayama to tow Modia Nampo, and Nompo, Comian Sanka Campoa, Keba Bomanetono Aquanimukakra. Nanzo be a few woman, make and swap. Dear Jacra and Sabana in a knee, and on swap, what to do to your memna, and drew our dear Criano, and a boy din. And Tinyamian Ukraine, and in the particular, and more one more on Potemo dear, one more bre papa. Equiafono said the woman come Macosem any. To see a million challenge ye face pan say ammonia ye ne di bedrufia ne to ne enko nti ska de share adwuma na se e de ye afra se adwuma no e se aka nti this year kra ka se adwuma ska ho ayedin ammonia nye se nti so cause last year ye chef for afu do na se no ye to aduro 1 liter 80 Ghana cedi nti se wo se aduro ni sika me to ye ne di adwuma na ka se me te so a maboka totally 7 kra ye to sisi akra no hayin because e kai boy no enumu ba bia emu ne to di sisi de nye kra sisi de nye last year saying Kasa Breeze Nanka May season a Juma Nanka or Matonasa Nanka ka a yidi actually the year no light probe diano and so May one a yen in ego and a light one name so asana betuso in teachers and Nadia etokra enko. They said they are more toned a chokukra and kokra ama a cure for much rompa is here no for front on our yama na amo tobacco and poenya papa. No cre ye krum wan adwuma ye ya no tie gya ye ni adwuma bi a ye koye na de omu na no se saban ebe boan a ye be sre no omoa ye nkire se osi ye mabu ye mfe ye honhye kuadwuma mu na kuadwuma na ema oman di ye nti ye nso ya ire ye ho ye na nka me a me gina ha ikura no me nsusuem se anka ye mu ya achoku e saban so obetwa na ni abo akuafo na kon de nka ye school secondary school so e wo patemu ankra no anka omfe fama school for no se omono anu amankra cannot me Jesus and cannot grab a boy and patem one uncle on the core regions be a baby or ye be more no con the secondary school so a warn and cabino and one fasa mono manaka yams ye benya hoarding grass higher than more I'm at the sedenka almost crabby frink of 4 close to the bay and yams ye benya be yes ye be a crack on 4 close nama I business Kasiepa. We a year and more equiophobia war at Chimodan Quanta and an important. And de womakosam to Ahenkan news anim enochi ene ebopin woma esomo ho se kuafo bro no mo de ba woma eso ho na woma sagu ayibotom na afi ayekra do satofo ba beto a sangofo nso enye bi kasai eno ne ekonya wura ba ko a ni dinde Albert Brako adodo na afa ne Brayal oyo operator na Brayal chem se nipa ne yetu ba bi a ye ho adwuma ye den na sankanya sapa de ankono de kobeka se Ghana ni biampo ma onto abrofumu enye se bi ogu abi adwuma ana bia o kanfo ono ne de no agye obi de ade nti opeso motone de dabi na so yi se omo to a ono no benya ne fa so to nkyan a o se bibimu no ebuo nipadua no ebuo pomden ahodin wom esanse ono ebuo ono makoko ayi akuafo yi emufo yi wom kote yade tia na mo de abafidie so no ma ha teme bia na fuam yenu miensa bi eno ano ne yakoyam ne yakoso kama nyame adom afidie nso a eyi ebuo firi emunum na wo makofa bia ba eyi ni na firim kama nti ubedi ombo ebuo bia mu ana owura Albert Brako esan kyeremu se ebibi hu no eye papa na ye binum na ehu no anti ya no mudwin se emfumso bi wonfumso bia ne ebibi mu ho enti kan papa mu de yapom de mapa si ebenya hoden de nke ndi ebibimu no senza abrofu de yi obi yamu wo Kosovo obi yamu ewo Singapore obi yamu ewo no hwa o temu na ode ba Ghana no onim se bekwa kire nti ena becha nsu nti no ode aduro ena egbo mo ban sade bia mo no nsei nti se nduro ni na wudi a ekwa widie no mu ewo susu nsanso na so bia wunim na nso bibimu de yakote ya boro ya di kodwa so no aduro bia nti eno de nka eyepa owura Albert Brako sa to ne nsam so no se ebiem
asemde ne se ebibimu no se si o matete ne bo no so a bag baako so the 2 scale so a ewe 70 kg 70 kg na se modu papa na one bag e 70 kg no eno no wo moto no 700 cedis na ze 7 million na o de toto abrofo no mu bi hu a wo mo no one bag ewe 50 kg na ze sonsoye woni abibifo de mu pa na so ni na achi wo mo bo no eben 700 cedis ne pe enti we ni na kire se bibimu no eye papa ne bo e wo fom udi obenya hoden dwen wo da ache ho endwi wanum se na abrofo mu na asuatra yendi abibimu no ahoden wom na emmom ye dwumadie nkonkan omo fisa ne bo no e wo soro nti na omo ntimi emeto no wa sisi no di omo ateso a no gidie se woto na woton so e dan ahonso benya kakra wo so ye ha no de bag no e 700 ena ni kilo no so ye 70 kilos de bia wa anya ni ye kra benya no be te say bia 68 kilos and 69 kilos ena what the two foreign rice no so no ni kilo ni 50 kilos and at the same time the price no so e me fan say 550 and na say bia 600 nti sa wo de toto to we no hukra da me nka me hu ne sa we no ayesen foreign rice de no nka me de ahodi wo mpa me ni mpa e no kre e local rice because local rice na fresh if a bush ba ya no na on hata on dry a normal be mary nti bi o ha na enni be te say 2 weeks kra na ayese uyusu yeyi anase utimidi by foreign rice ne de betimi ache kransana abayeman mu abayeman mu wi nso ansana go hosi ansana amanfo akototo de akọ stores nti ano de me pa de me can full local rice no far better than foreign rice no local rice no far better than foreign rice no onipa muti so ka say wo mo a omo operating fidie de po emo ho e de yiyi ebuo free emu mu ne de keka wa bibimu no on ne dwumadi a odin no okọ akyem dan kwatan fidie no ba ko emu na obo ye fe no Albert Brako ono so de to so eno no abusiafo era so ewo kuaye dwumadie ene ne ntotoye enso emu na yenkoi ne yenhwe adehye no ma wonom so ewo school mu ho meche school traso o ma didie ne agya o monta adehyem se de be no be kon kan dia ma wone mo na eye adwumaku a wonom hwe eboa ama adesuafo mo school traso mo esa kantade na etimi bua se de be ye agya eba se school no epese wo pempam no ma bia de ma wonom a wo mo ahusuo no betimi adi ahimwom no de akwakodan dwumaku yi na wonom wo basum ko friend say National Association of Institutional Suppliers wonom kirem say omasoma ban yi omasom na oba ye nyina odi first church ban omone na no maketua ho sansam akoye bibia ho na omudwene wa wonom nte ase wonom kirem say fiti eye enwumasua kira pro no eso no hwe so a 2021 and 2022 academic year omo ye adwuma ama aye adesuafo intade ene ntoma verse ne de akeka hunyi omo de koma adesuafo yi aya sa aban betua fa sege ana ye di wura afimpinu ne aduonu mienu ene afimpinu ne aduonu amiensa enwumasua kira pro no adwumadie ne ntotoya enso emuo sa eno soso mu wura muo aya sa aban betua yisi am no kasai aya 2023-2024 academic year mu ne yewudai omo chese aban empe omanim enhwe so musika no ba betua e de ama wone mo enu na etu omo se akom no ana omo kire mu se da bi sade no ya de yew na anya wo ya ye nya fa ya da biara eda na wotra wonem so ye honhon utiri wanimra ho so no ne ya yu boni bi abadwene ho awonti ase omo chese so omo keka aban de du one mo ebubom a ankwa ni mukura no na nya Ghana series no opepem aduasa aye $30 million Ghana series kafra 30 million Ghana series ana abano ede wone mo na omo pentoto mpere no anti womo ma aban no nafua pole du enan eno eye na watwemienu se omo anti aban no enka womo betu omofo na omofo no mbetu no mbekira aban se entosukoko bi wo manum pa
na omo boa pa no magya no mu tifufuo e de kira aban no sa aban si na ne njifufuo no ho a kokko no ometie guo no ma mo no akasa odinani anso de ahunu bi na wanu nyina na omo de nsam we de nam no na omo de na omo kasa mafo so owura Emmanuel Aivo eso ana chesom de to Ghana fo enso anim omo chese ekom de bi di won bread omo bre a chese enya breketoa na asomwe enwumase adwumadie ntotoa so titiriu Ministry of Education omo kura de omo dwene omo nte ase mo enwumase adwumadie nyina dama bammo na matra wonema mankrofo bresei entiaye eto mu kyerem sa dam no sabi ye boy frifie eti ebaso mo hyase atintosukwa kwa na bebe omidika kwa botenku no makwaji aso e wonema boso aye Ministry of Education na mientie owura Emmanuel nsem no. Our government is actually owning suppliers. That is, those of us who supply to all public schools, school uniform, house dress, school cloth, for a period of 2 academic years. That is 2021-2022 academic year, then 2022-2023 academic year. Government has failed to pay us actually on time, and it has brought heavy burden on us. So through all media, we want government to expedite the payments. Yes, with immediate effect, they should pay us, or we will actually pick it at the Ministry of Education. Tiawa Opanyina wotin kan aye kasamafo edema National Association of Institutional Suppliers owura Emmanuel Aivo ana oten kan no omu kyerem se so man ti aban kan aban beto wono so nka ai odi ka atua odi ka atua aba ka de nye ye Christopher Didie kra ne so de kana wu a still edi wachi sa eno wana kwa kwaja mochi beji ana I don't know but so de kana odi wu anye nti ube so chere say unya accident dia na bia nipa no betumi consider na so wo yale da no o kai pa sem dia ko e ka wa be wan ka hwe antre no e ba be Jeffrey Sabodi no wa hwe na o de wu an de ye betumi adan ho nti ne kura ti ne kwakura ne se wo de ka eye atua abana wubu no man kasa ko asa no batuni a enye ohye uni enye ohye nti abana ne mo me so pass mpa bi ka kire nipa no on say Ghana mi problem nyina nu Ghana de ba ko ma hu say haya me hu say obi kasa na se bi o kasa ne boso on no o kan sem bi a enya yi a I ask myself say asem na wo kan no obi anya acheche ni mu so hu ye obi on ma acheche ni mu ba to ndo anye na adwe se acheche mu na ontie ba obi on so a ono asem no ntie kire ni mu so ti ase ento hu na se de wo hu nu no ene wo kan obega kire me say aden wo mepe mu hwehwe mu ansa no akoka ba titie mi etini ye wo ahweye ba ban mu a ye wo ahweye ho no ye Ministry of Education ye Ministry of Health ye Ministry of Way ye Ministry of Information sinya sa na tie enti se ope bibi dia fa ban dwumadie hu a Ministry of Information na waso de ba hu yes se wonom som yen enye ne yaso wo mo enti sa ban be ye bibi a eye wo Ministry of Education wasade se wo kyerɛkyerɛ mu kyerɛ yene ama yene yɛte ase ansa ne yɛbɛka bia yakabi entra wo ma asam no yene yɛkɔhwehwea huru mɛka me sa ko penkyerɛ mu afi ne ho ansa na wo dim nika sa wo de anu yie ba bebre yen ɛno sa no wo ba mu adwuma na yɛden because wo ba bɛka bia ne yɛmfa atro so nsɛm ɛtrɛkyɛ bibia dia yakora ne sɛ ye wo mo nkrofo so mo call rounds e gada sa informations ni na de kodan asoye no mo nye nipa na de ne ha ba na mo sa tete mo gu ne so entina eya na mebo bremu central for omabaso no e wo sa adwumadi a okuade bia yedie ayi Jesus oba na obekyekyerem enti week bia si won obekyekyerem discover bia no ma bekyerem yes moto ne yaje a yeduwe fa yeduwe ngura yeduwe yesei entu bo se nipa no wahunu de ode ade ne ye entu won koka ho kura asem okodi nkoma kyere hwan but wo wogi ade na wo meka hwe na ateso wo se asemi mimi sa mebusaw na wo kura kwaso se ko busa no nukusi chese process ya sadu be fam kura no opa me entra no sisi ya hwe na se wo frɛ Ministry of Education na se bia wo frɛ eye Ministry of Information apen eno no gise wo be buki na buki no kura mpo so no e be bia wo be sa fra so wo mfa kura no ya asɛm wo information dia feed wo manfo
so when no man when you no maybe I was ye can so hu ye nka ne to na da bia na most ready for information wo ba chechre mu ansa na asem ne ba e bia ne to aka ho asem ye e to ya beba ba nkofu ani abere hu mo be ji 11 ma mo sim pia chechre wo mo call region by region ana mo ko chechre mu mo ji 11 wi ho na be kasa wo ho mo e di se me tran ga say 11 wo di ase e do ma de enfoni mo twa che ne say wo person mo che say scamming countries and I don't know enfoni cause mo ba ji 11 wo de manya film no mutu cars eto petrol gum a petrol nya musika Ghana ya esika mu de to petrol e de call region by region led by information minister e ma mo ye nchirechire mu baako mo se mo ji wiam be man bushimi mi ensa bia mo beka 11 my account o me kan ho asem yo ensa me kan na mo kan se nya me be kan be wo so le de ni etan le be ka se wajiji na wo bia o se mo de amanyofo de adada na mo de be ma Ghana for adada na dia wo se ye kan ma ye mpanyfo ntia se so mo na som ye nya ne ye so mo wakon bibi kro na busa pani bi no na ono no bu afu waji misika na waji mi wade kra de yasma men kan wasem o se ma men kan wasem sese nti ene na oja eden o je so so betumi aye waji na mi hu hwe a o agwaze o waso dem na magigi ska na elder na ehwe so na elder ade na ede kwakwa ni hu se kan ya elder bu afu o concentrate kakra covid ba ya mogigi covid levy si ehun se yade wo ho ne yagigi mo yade yi ko mo da so gigi ya covid levy au ye mo bo ye dia mi se na juti mu sa hu ade ntamu bia ade mayen mo nanu si ananu asi okay ye mo bo papa eto no ye sanka ye gigi mpu na de bibia nkanye problem o adwen nkanye problem say ye gigi to ma ye hu se improvement bi ba akwanya enye ye soso anu kakra suku dan a akekeke wuram aban bia ya ye sisi ye wie misi kusi opa bia homa busa say ho na pese otua to Ghana ha obi abeka se dabi eto de obeka se obeye da aka se wuntua obetua awo se utua na so utua kwan but ubusa ni wi a o se to de o se yetua na mmomu no ye tua ye hu so mfa so ntini empese ye betua no da bia se ma obi e kan no opa bia homa itum nipa dodo bia se ma obeka no etimu hunu sa ni ade ni agidi me mo dia ma hye wo boss mu bedi no kra ma ye so so a mo mo ye hunu no kra ana meka no o man Ghana no amanyofo no one person mu creative picture to say scamming country ai na de da ono mo ye koto aba he de koso ye campaign he de koso nipa ni atumi ya he ni suban ye de afidie ni yi omo a esomusunku ye bubu be eja omo a esomusunku etebe mu say yankwa na e wo be ana abrafo mu ni be omo be mu ba ko njira o ba. Not all gangsters are good. Not all gangsters are good. Mba cho chirim. Chi. Anya je na ne ska o. So the idea no adan me poti. If you hear big sounds, pound some and eat. Not all fingers are equal. Nsetie na anye. Abi dey ya na adan no. Abrofu. Joe Biden. Ono akasa akra no dia wom na not all Christians are God. No, omo na bube. Na so ye de ogo ke ye bebu be dia akasa de. Na ye wo mo so ma no da. Ya bo mo pom ye sa adwuma no pa. O chu don no robo a. Anya easy. Entimi shibu ono ya me pese me approach omo. De mahu no na maka wasem. See no. Go beyond. Oh, go bisa no adwon obe dada. Obe ka kire o se. Obe dada o bridge bi adam kroma yi mro nem bridge wey 8 years ni o o kan wasem bi a wo benya NPP ni a onya coins bi di wo ho abe kan sem de da kire still de tie obe ma o date ebeduna de tie na tie. And one thing I was here kind of kire Ghana for ne say kusi sem twa adwuma na ye no your sector by sector so wo ye government official your government media platform how to project a wo ye and no kra no me nyi say one friend say wo mra oma oba be ka ho asem and say me wo ye obibi na say me ebia one friend me na akoye wie na say ade na man ka ho asem a o san ba kom nim dia wo pa kire obi abisa obi pen na mbu dem obi abisa mpen mi ndi so obi abisa mbi obi abisa mpen ade na we mama na okọ en one friend na okọ en bibi koto wa na me ka ne say oba ka so nsoma ho
And the crowns on Frost Brand program, I say. And I'm going to be quiet while and then I have some Ghana. But Obia so one in New Ma, or quite of us was from Ghana. Ah, no, to me, Unyansa, send me free media be. The media be the men friend, Nami, I'm a simpan panama. Also, one can. Adobe for Rebecca. I don't be a wasting one can was it. I got yourself friend me. Ghana. I doing. Media Miss Rampen for Moody be by one country young. Mama, Yanni could go near who. Dear who Yanni as your Babeka. And then I don't want you one. Gaja, we say common sense. Sabi, where common sense. So only a domo baby. Muna mo ya diabum. Now the before for air but fra, Yama mo ya than one. Was mean to them, no big jag one. Nipano, a chenipan, the sa baby bizarre. Yeah, bounce us my busy. And your mini office. May quaha for. Oh, young choir. I mean, I'm a con. Said that for last year. And Patrol, you may call it per plot, 2 plot or more. 1 per plot a hang. Tis will be not or down Cosiasane at the Quan one. The Patrol phrase 0244878763 0244878763. Not only company no endings our so. Obi super single room self-contained a hang. Na no open or achima wabon kwa single room self-contained. Be beer room set and no open. Fenipa nana nkasa 0545 950502 0545 950502 brekunam ya wene shoso freno na mo wene shoso na bibia tuncha. Jubilee Hospital aya waya safie mapa onia wadaroma nipadua no nyoma enkoya ukọ adwuma ba yo nsi waye mre ko Jubilee Hospital na wonum hye emo asede be ya obenya problem mapa ma nyoma timi akọ eye enkan me pacho uti onan onsa okon ba bibiara echimato aba ho fa koda Jubilee Hospital na wonum hye enso emo akwan soronko so na kafra enya problem mapa ema enyoma enso enko eye enkan na die tie ne wadaroma ye nso nwen entre no ma se kone koto da me kape na makai makura ase amewo wonum se ye nto adro ho gise ejama nu na dugu ayi na yi so ne bike so na odi aba ne kra ye na wotwemienu ansa na odi aba enti doctor ni wutire do di ma me se me fa nko sa makura ya ase na me nkoto na adu ehu hia se wo se me fa no be se eneyi ana se na de chia so a na yesu wasumi se me nkohwe wu enti Jubilee Hospital de oba ya odaro ma ye train no na pe ni akyereko awure ho ante na siye na adu no ma no na wagye wade no an odi aka se okwa ohwe so anom wanya pomde mapa ama nyoma so etimi akonkai kama me pacho wo yo ba wo fafuru a aya bosome ma akoma akonkono akwantuo enti se wanya sabia nimdifo mbeboade wa nantinantimata che nuane a wose wudie ene nyoma wose wo ye beboa ma wawo mu ebe kobokwa ama wa ra no aso akwa yesi enti fa anko se Jubilee Hospital for nsa ne wono mo hwe emwa na nyoma enko eye enkan na sanso so ana wadaruma se uwu wiensu a wona obade nyina ye behwe amumanya pomde mapa wo wofo no ane eye obatan ni nyina no ya hwe aboa ma nyoma so atimi akọ eye enkan o kire se uwie so a eno achi se wa pra no anu oden emu oden pra na wo se ye de mpanya bi wura widie mu anase nhoma bi wura widie mu ye de sika bi kika wa ani de no obuo kwan so eye Jubilee Hospital no ayare se fi ko na wode mo hwe emwa oba penfo wadaruma babia okwa abewa ma ho afọ ho ato se fom na wabusuafo wo kọ no wo yam hyehye wo mo eye Jubilee Hospital okwa honom no anesifo no mo no anase wo no mo gya wo no midwife no chim yero ho kakra oba niti na aba no aka ne nan yero ho wode obede fede sa bo ho ase horo na ho ato se babu no akwa ntiate a adanu ma bibiara wo se babitie ye waso akwo ye gwa no nu akamu owie akra na ho ade nyina asa na mse aya na ya eti wodi akwa Jubilee Hospital na wonum hwemwa na afi ewo boko manfa ho emfa oba enu achimpacho wo yade a eno ye eniyade a fakodan wo mo womehwe na wonum so aboa dental clinic me pacho wo se no sabi efia da so a won ba horo amana apai se fita
enka abawanum aye nkabone eti nipa twahia ye nyina ye sere eba ya numu no wode no sabi o sere ti se sabi kafracho mini ho few o sere ti se mum enye dabi adaruma ye ni wusem eti eno eye Jubilee Hospital abekọ no mahwe aboa wo se no na etutuo o pese obubo bi hyem o me ya amaw anasa wo se no sabi aboa pepe so ana pese otutu bi firim ni nyina no ombehwe na o maboa kama diabetes ni hypertension yade bi a adehimama emane njuni pedua emoso wabra Jubilee Hospital so ewo ne mo health insurance ya pomden si achiba wadaroma ankrankra dia bande ne nyina eye adwuma oba yade bua wose ye hwe okwanro bua wose ye de ma okwa ne nyina na obehwe no wan sa pepepe edi amaw ama neoma akonkan uduani kire mu ewo dan aboabo kwantempo no eso amantra samso no so wodoma ene wabɔ ne sesien enso so ewo 0244 575799 0244 575799 na 0241 784 645 0241 784 645 na afi no ne mpanyfo enso etimi akasa afi yantoa anwume no nsia akan kase no so Ahenkan FM what wasum for adwenchafa 0533898915 text message and WhatsApp yebekin kan amon meko ensambone kase mu sanse oman mu yewi yewoni pada sani bi wonu ma won no won te wonu ma na ase se ohun se sabi enkusie nnuama ni bi wo mu o senso mu a won pa husie nnuama ni bi wo mu obi ntumi ngire nipa da sani te wonu ma wasempese husie fa mehwenim ehusie fa manum ebi kura possible a enfa masum ampampa so obekọ na to wonu mu na husie de efi ne hwemu ba se etienie echinwiem hye na wiem na de efi na sumu ba ne de efi na numu ba adan a eno onye wi o eno nso anya dot bi nya cigarette bi na mum bibi ase afa ni shisha nso pipe ba ko a obia de na nutua na bekọ club bi pa na pub bi ase na shisha ba kusi wono na nipa be 50 we kwa nod na nokobọ bam na we na nokobọ se kotra no no de gbo se ginamo no de gbo maamu wata no de emfa no ho ne dia answer so a guy watiasi abontin wasi krom oni na langa dwa bi nso na nam ti o twishisha na ne boy ana ne girl enso ono so a guy shisha ne sa nyoma nyoma yi onim nani so ti shisha okopa abase a eyade wo ho ya mabunu bi atwepa eno na nimdifo de ababetu dwa se shisha no ye wo bonsam tawa wom eno ne ma odro be ye enan ko enum ena wo de afra from there sa shisha no eno nam so ma clinical oncologist doctor na adoko ayite o chese sa shisha na mabunu ne twe no nyamianum ne kurani ehu papa na osi ye ka ade a emma kokram yade ba nipa so pa emu baako eye shisha twe enti oboga na mabunu kokose shisha ne twe bebrebe no yenhwe na monte so odinsem wetu dwa anu adwoada ogefo bosome ne da etoso num na eye World Cancer Day ena ofa ho ekazazim we about risk factors, I want to mention it because young girls are smoking shisha, getting the impression that somehow because it goes through water, it doesn't give you a risk for cancer. It does. And in fact, people smoke shisha for longer, making them more at risk. So yes, our risk has increased. But we also know that more than 30% of the time, there are things that we can do that would lower our risk of developing cancer. So avoiding cigarette smoking. And you must know that alcohol and cigarettes, they work together. So if you do the two together, your risk is much higher than someone who does one. We know that exercising, irrespective of your weight, is associated with some protection against cancer. The food we eat, fruits and vegetables, reducing animal fat. We know all of that is associated with reduced risk of developing cancer. Onipa amuti so kase oye clinical oncologist. Doctor na adoko ayite ena muti se otu emebunufo no efa shisha ho adwon watwe bi da me omo mutwe no hu anu hu mu omo ye mo oh adena baby odi wanu betua twe ayina e ba ko adena kwa kan minimu ma like na be kona pub ba ko na be mienu na enum na miensa na ebi na eten mpo a pub nipa sen na ko ho na we twe no mo nyina twa no ya asemu
de nipa no akota freden kra no de abebo anu enfa onim hey aya sembebri ahadem nyini so obi ahye bi wa ana umtwimi so obi pianya obi enye fia na meka fia de ho na betwe sa de no enva achie kai akromia adwempa shisha na shisha de your personal one kra yo small one bi utumi tokuta na ehye ho ani o na feel so pese husie famu anu aye oh shisha de say common me said that who's had the chronomo. Martini Dino, but me nko pesa had the chroning who find ya. Me I say we ni say kura no amfa bananche me. Ya semo. Abusia fama fo adwen kire ne ye. Facebook ni ya wura koduri se won fa de ne Maria ye ko. We kire se ya fra no Honorable Abedi. Kwa da so ana obutuo Dr. Abedi no. Police ni na dro no. Hey, wono no. Wasi fellow Ghanaians. Mama ni na wase aboa wo. Ha. Na Akan Ghana man penyo owura tonto amani Mahama. Wadaswa ye incompetent. Oboa. O sia se. Ready anyway sia. Ati mama ni na ho. Ode na no be fefa ye ho a ga se bia ye nkoda. Mo bia ma na kwanya bia ma ne za ma panyini bia bia mu Ghana ha. Owie na oche mu sa yenchia Dr. Ebenezer Abedi Emano presiding elder ewo kwada so Central Church of Pentecost na afi maame soja ono so kwada so fo edamasi bebere echia bu nyina asante mantamu ni yaji wa bosu yi na wa chapu abuye mantam ya wose dey ko me sa pla tu die ni o do me kwa benya ana onu subutuo anka puni mantam so ni yaji wa afai wazu chem se oru ajando amani Mahama wasi sai wasi oba be ye dey obesisa Black Stars no dey ade or dey home base players na dey on be dey ebe Black Stars team no we nyina we open up is our than coach. Hence I work was is other coach. Well, wachia onimonyam for Robert Lamte. AKA Okumkom. Wachim son ba be next member of parliament dia Medina Batum pesu aso. Ne dia no. Bibi Kaswa otremu se Ghana fo. She utimu se Ghana sesan. Yadu amane share na na dan kwakufa ne ba omiansa no Ghana sesan wase wano no otumiro be kiresie dum so ewo biema na waje so ofie fa wache teacher and nurses allowances no yentua na yesu ofie fa wase ni nyina yetua yetua odi osi yetua se oni mo ka kire wo afenso wase sisi anu krofo nya adwuma ye sisi obusam se unemployment graduate association ebu ho biema na wa yafa wasi bebre no ma de okaso o no ma pipi aban na ye no bebre enti wasi owura jondo amani Mahama die biem na aka obesa obeye unemployment ye free ho teacher and nurses allowance si eba dum so ye twam o san so obabiem kai wa wie wa che ona bom visa wa kumsin wa ha yate Francis enso ewo kaaswa anu o kire mu se Ghana for JDM Samuel Gama mama for the bless abso wano oyetena sabunima o ka kire mu waso no ye best entertainer pa udi agobadjuani ma wankasa ayi omo mu kuma wudi lewe mo watazo no mo na siso ayi Francis o kaaswa waso ro dodo bani Mahama wani ayi mu aja ko ni kwakuma nu mu ane lewe mu na netwasini enti de odana da na woye ni nyina sini na wotwa ade kira mo hwini kutrayem ne dia no hey ti chakwado ta panyina susu ana so de ne dia ba ne gofo ba Mahama bo de Mahama awudadia ana ono so do Mahama mu papa de 10,000 wa anu manya samtetwa aso hwani Mahama ye uba ya dia huru na dia yi aguro ye yumu si aka medum ba ko wo bebo na wan asa
nti ono so de no a we di aba we kire mu sa Ahenkan FM aye ni nyina SMS na bedru no Ahenkan FM o se ya ye ni nyina Kasiebo no didam jigum we se mama maju o anuanom na o se ni a dabi we di agisam de to na mkodwene ho ba okika jadam ne baby di bubba mu aha no mo wensu James Ahenkan 3.3 FM adwuma som na mu ye ni sei Kasiebo no dewu di intro information center biatum okokobi anya asem keto agiba bia monchia Okran family ne mame mami sisia Okran Mary Okran Peter Okran Agata Okran omu nyina no macha omunyankopon hira mo no anya omo kese yebo Samuel KKB elodi free out de ba ye la skonkon wa edie die o trem se Ahenkan pamu ye the best in the east